nesɛi tagmat meqqer. Oh, ay aẓerẓur, ama tesɛa ṣṣaba ẓẓur. A yemma aql-iyi xeddmeɣ, aql-iyi xeddmeɣ. Deg uxxam i d-ǧǧan lejdud. Bɣiɣ ad s-rreɣ azal, ad s-rreɣ azal. Xeddmeɣ i lǧehd-iw ufud. Que du bonheur. Afus yeččur d ṣṣenɛa, yeččur d ṣṣenɛa. Ur tt-id-wwiɣ gar lakul. Afus yeččur d ṣṣenɛa, ur tt-id-wwiɣ di lakul. Axxam n lejdud, i nleḥḥu i nettmurud. A yemma aql-iyi xeddmeɣ, aql-iyi xeddmeɣ. Deg uxxam i d-teǧǧa jeddi. Bɣiɣ ad s-rreɣ azal, ad s-rreɣ azal, ad t-id-xedmeɣ d asmekti. Ikufan isfud bder, ikufan isfud bder. Zzit yeččur wecbayli. Yefkan leɛtab i terwiḥt, leɛtab i terwiḥt. As-tban tisri didi. Nutni ad ttṛebbin gma-s, ad ttṛebbin gma-k. Irɛi d zlan ikerri. Amkan-nsen ɣer ṛṛeḥma, ncallah ya ṛṛeḥma, yerjen tazedɣen lɛali. Amin, ncallah. Amin. Amin, ya Ṛebbi lɛalamin. Axxam n lejdud, axxam n lbaraka. Tanemmirt kima k-qqaren akkenni. Dayen, tewwiḍ-iyi ẓura duk ayen zik-nni. Nanuc Beyli, axxam n lejdud. Axxam n lejdud. Et ben, Louisa, c'est la gardienne du patrimoine. Patrimoine kabyle. Ḥemmleɣ tajaddit. Anɛam. Axxam n lejdud-iw. Ur zmireɣ ara akk ad t-ttuɣ neɣ ad t-ǧǧeɣ. Rriɣ-t-id d asmekti akk i Yiqbayliyen merra, win ad d-iruḥen ar dagi, ad s-iniɣ ansuf yes, lɛeslama-ines, win i d-iruḥen ar uxxam-iw, am akken iruḥ s axxam-is, ad yečč, ad isew, ad yesteɛfu, ad isew aman isemmaḍen, ad yeqqim, ad idewwec, ad yeɣli. Ur nezmir ara ad nruḥ, ur nettruḥ ara Lwiza. Ur nezmir ad teqqim ad nruḥ, ur tettruḥ ara tẓur Lwiza. Lɛeslama-m. Ay agerruj, nekk ḥemmleɣ lxalat lɛali, ḥemmleɣ irgazen lɛali, ad wi ttemsefhameɣ. Ncallah ad nsemlil timitalim, ad nsemlil d lɛibad lɛali. Ncallah ad izizdeg Ṛebbi ulawen-nneɣ, ad izizdeg Ṛebbi lefɛayel-nneɣ. Ncallah ad ɣ-ttemnin medden, win i d-iruḥen ad yefreḥ. Amin ya Ṛebbi lɛalamin. Tanemmirt-im. Bienvenue ɣer uxxam n lejdud. Atan dagi, la ken-ittraǧi.